Bendera Haiti memiliki desain yang mencerminkan sejarah, perjuangan, dan identitas nasional. Bendera ini terdiri dari dua warna utama, yaitu biru dan merah, dengan lambang nasional di tengahnya. Berikut adalah arti dan makna dari setiap elemen pada bendera Haiti. Warna biru. Warna biru pada bendera Haiti melambangkan langit dan lautan yang mengelilingi pulau ini. Ini juga melambangkan kebebasan dan harapan bagi masyarakat Haiti. Warna merah. Warna merah pada bendera Haiti melambangkan darah yang ditumpahkan oleh pejuang kemerdekaan dan pahlawan Haiti dalam perjuangan mereka melawan penjajahan dan perbudakan. Ini juga mencerminkan semangat perjuangan dan tekad untuk meraih kemerdekaan. Lambang nasional di tengah. Di tengah bendera terdapat lambang nasional Haiti. Lambang ini memiliki beberapa elemen yang memiliki arti simbolis. Topi merah. Topi merah melambangkan keberanian dan semangat revolusi. Ini adalah topi yang dikenakan oleh Jean Jacques Dessalines yang merupakan salah satu pemimpin revolusi Haiti. Pancang pisang. Pancang pisang melambangkan kekayaan alam dan pertanian Haiti. Pita biru dengan moto. Pita biru di bawah lambang memiliki moto La Union fait la force, yang berarti persatuan membuat kekuatan. Moto ini mencerminkan semangat persatuan dan kekuatan yang muncul dari bersatu. Bendera Haiti mencerminkan semangat perjuangan, keberanian, dan kemerdekaan nasional. Lambang nasionalnya merangkum nilai-nilai seperti persatuan, keberanian, dan tekad untuk mencapai kemerdekaan dan keadilan. Bendera ini juga menunjukkan hubungan dengan sejarah perjuangan melawan penjajahan dan perbudakan serta semangat untuk mempertahankan identitas nasional Haiti.